Y Insel Air Aruba awe ta sirbi 27 destinacion cu 19 avion y mas cu 40 ruta. Y den esaki, ehecutivonan di compania aereo ta mustra e aspecto di 180 combinacion entre ciudadnan, aumentando e conectividad di Insel Air. Conectividad entre Sur America y Merca via Aruba. Ademas di interconexion intercontinental aki, Insel Air ta basa su strategia riba e tendencia creciente di viahe. Cada un di e conexion ta nifica un city pair. Por ehempel, si bo sali for di Manaus y bo bay pasa Aruba y despues bo bay sigui pa Miami y nan bo ta papiando di tres city pairs, por ehempel. Anto, nos ta ofreciendo e conectividad ey pa conecta asina Sur America, cu Caribe y Norte America. Kiermen, nos ta nos tin 80 city pairs, anto esnan cu ta dotted, ta esnan cu bay cuminsa e aña aki nan ainda den di dos semester di aña. Un di motibonan di e crecemento di InselAir ta pa e motibo cu nos ta ofreciendo e conectividad ey di un liña straight. Aki nan nos sa cu mapa di mundo, anto cual otro airline na mundo ta haciendo un servicio asina di interconnect continente, diferente continente. Esey ta loke cu InselAir ta haci, e unico diferencia ta cu nos tin un straight line. Pakico? Pasobra ABC Island tin un posicion hopi, hopi importante den Caribe, cu ta duna e oportunidad pa por conecta direct. Straight line. Bo no tin cu bay, bijvoorbeeld, for di liña manera nos sa wak den caso di liña cu ta bula pa Colombia y of pa Panama, pero cu bo ta bay straight. Importante pa wak akinan e observacion di e trendnan di crecemento den diferente region di mundo. Manera nos por wak Norte America cu liña di mas abou na blauw, el a keda straight e crecemento. No tabata tin mucho crecemento, el a keda funciona mescos. Despues nos a Central America cu a manera subi un tiki bay back, pero esun cu si ta steady subiendo ta Caribbean. Esey ta e trend di viahamento di poblacion den Caribe. Kiermen esey ta un ruta, e rutanan di nos ta basa den Caribe. P'esey nos ta focus na. Anto, si nos sigui bay ariba, tur otro a sigui mas o menos mescos. Anto, nos topa esun di Sur America tambe, cu tambe nos ta ta serve, y con halto el a subi. Tambe pa nos ta hopi importante, ora nos ta haci estudio di rutanan nobo, pa make sure cu nos ta cu e crecemento di mercado nan ta y con nan ta bezig ta behave.